a le tatou mea e fai i fanau faatoa fananau mai i le olaga lenei. O i na mafua ai ona ae le tofa i le tatou Vaega Faaupufai, o le a tapena se faamanuiaga mo fanau uma faatoa fananau mai i le afuafua o le mai o le tina, tulou lava, i le amata ai o le tauave e le tina o maitaga seia oo lava ina fanau le pepe ma oo atu i le 3 tausaga o le pepe. O lea la ua fuafuaina e le tatou aiga, 3,600 le faamanuiaga mo tamaiti faatoa fananau mai. Afai e maitaga le tina, afai e maitaga le tina, faamanuiaga nei na te maua ae le i fanau mai. Tina maitaga, le totogia le vaaia o le fomai, le auaunaga a le falemai ma talafua vai pe a manaomia. I le tina maitaga. Ona tuu atu lea o le avanoa e lesitala ai le pepa fanau ma le pepa papitema, ona maua loa lea o le $200. A uma lena, ona faaauau loa lea o le tai $100 mai ia Ianuari e tau ia Tesema. Ae 3 tausaga e fai ai le polokalame lea. O lona uiga e 3,600, 3,800 pe a tuu i ai ma le $200 lea e ave muamua i le tina pe a fanau le pepe. O lona uiga e 3,800 le tupe i totonu o le 3 tausaga tatou polokalame lea. Ua matou manatu le tatou mafutaga, ia aua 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 ne i faataaloga i vai le mea lea. E le se taaloga faiga pepe lea tatou te o ai. Matou te mumusu e avatu le upu lea ua talai, $1,000 uma loa. A o le fuafuaga lea ua fai atu, $100 i le masina, faasoasoa i le tina le tausiga o le pepe lea se i tau lava i le 3 tausaga. E oo i le 3 tausaga lea, ua uma ona fai ona tui, ma ua sauni e savali loa i le aoga faataitai, ona amata ai lea i ina, na maua isi faamanuiaga seia tau lava ina penisione. Tatou aiga, e pei ona ou fai atu, amata mai e le i fanau mai, fanau mai tausi mo le 3 tausaga, savali agai i le aoga faataitai, savali i le primary, savali i le aoga tulaga lua, savali i le kolisi, savali i le Iunivesite, savali e faigaluega, ma savali i le penisione. O le taamilosaga lena o le vaaiga mamao a le tatou aiga mo le tausiga. E le avatua nei, uma nei. Pe avatu nei, na avatu lea faatauga ma leai se mea aoga. Ae tou te silasila ma outou vaavaai i le fua mai o le tamaitiiti lea o le a tatou invest i ai. Aua a ola filemu ma saogalemu ma soifua maloloina, e te selesele i le mea e taunuu i ai le tamaitiiti lea. A oo i taunuuga o le mea lea e faasolosolo atu ai le tou laulauga, o le faamanuiaga e oo i le aoga, Iunivesite, galuega, seia tau lava i lana penisiona pe a aulia lona 65 tausaga.